Ko ʻetau verse hono ono ē, fakaʻuhinga e Tohi Tapu, ʻoku tau kei nofo pē fakakaukau ko ē, ʻe mahuʻinga hono fakaʻuhinga fakalaumālie e Tohi Tapu. Pe ko ʻetau lau e Tohi Tapu ʻi he ngāue ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻiate kitautolu. Ko ʻetau kalasi kuo ʻosi, pe ko e faingamālie ke sio heʻetau vitiō. Naʻa ku fakamatala ai ki he kiʻi founga. ʻOku tau pehē ko e kiʻi founga ia ʻe ala ke fai ʻaki hono lau e Tohi Tapu, pea mo hono fakaʻuhinga e Tohi Tapu, ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki. Loto ai ko ʻetau fakakaukau foki e meʻa ni, ko e ngāue ʻoku tau fai, ko e lau e Tohi Tapu, ʻi he ngāue ʻa e ivi ʻo e Laumālie ai kiate kitautolu, ke mahino kiate kitautolu, fakamahino kiate kitautolu ʻa e Tohi Tapu, ē? Ko e uike ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu, ʻetau faʻa lotu, ʻa ia ko e lotu taʻetuku. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ʻo lau e Tohi Tapu, pe ko hono fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu, pea naʻa mo hono vahevahe ʻo e Tohi Tapu, hangē ko e fanga kiʻi kalasi pakipaki. ʻOku totonu ke lele maʻu pē ʻa e pakipaki hono lau mo ʻete kole ki he ʻOtua, ke ne hanga muʻa ʻo fakamaama e folofola, ki he siʻi kakai ko eni ʻoku kau fakataha mo kitautolu ʻi hono vahevahe ʻo e folofola. ʻA ia ko e ui ke kau mai ʻEiki, ke ne hanga ʻo fakatau ʻene folofola ʻi he loto mo e ʻatamai ʻo siʻi ngaahi faʻahinga ko eni ʻoku nau ʻunuʻunu mai ke kau mo kitautolu ʻi hono lau e folofola. Ko e kiʻi founga hono fakahinohino kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo sio ki ai. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku te fehangahangai ai mo ha foʻi ngāue ke fai, pe ko e hā, pe ko e malanga, pe ko ha failotu, pe naʻa mo e pakipaki, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue ʻoku fokotuʻu ke fai. Ko e kiʻi founga, ko e kiʻi ui step ʻe nima, ē? Naʻa ngā fokotuʻu atu ko e meʻa ʻoku maʻu mei he kau tangata ko eni kau muimui heʻenau meʻa, ko e kiʻi founga ia ʻa ʻAkositaini, kiʻi founga e tama ko eni ko John Piper, eni, ʻoku ou manatuʻi ko ē, pea ko e meʻa founga e tangata ko James I. Packer, ē? Ko e ngaahi founga kehekehe pē ʻoku nau tokoni kiate kitautolu ki hono lau e Tohi Tapu, lolotonga ʻoku ngāue e Laumālie ʻiate kitautolu ai. Pea ngāue e ʻOtua ke fakamaama ʻene folofola. ʻA ia ko e ʻuluaki, tau fakahā ki he ʻOtua, talaange ki he ʻOtua, ko eni te u ke fai kiʻi failotu, pe ko e te u kiʻi malanga, pe ko e te u pakipaki. Pea tau kole leva ki he ʻOtua ke tokoni mai muʻa. Hāʻele mai muʻa ʻo tokoniʻi kitautolu, fakaleaʻi ʻene folofola, ne hanga muʻa ʻo fakaongo ʻene folofola ki he siʻi kakai ko eni tau te u malanga pe ko e pakipaki. Ko e hā e foʻi fatongia ko ē ʻoku tau teu ke fai. ʻOsi ko ia pea tau falala leva ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne tala mai. ʻA ia, hangē ʻoku tau pehē ko ʻAisea 55, veesi 11, heʻikai ke foki ngeʻesi e folofola ʻa e ʻOtua. Pau pē ke ne fakahoko e ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ko e finangalo ʻa e ʻOtua, pe ko 1 Pita vahe 1, 24 mo e 25 naʻa tau sio ki ai, ko e tenga taʻeʻauha ko eni, ʻoku ne fanauʻi foʻou kitautolu, ʻoku ne fai hotau fakafoʻou. ʻA ia, te falala ki he ngaahi palōmesi pehē, pea te lea ʻaki e ngaahi palōmesi ko ia ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tūkunga ko eni e fatongia ʻoku teu ke fai. ʻOsi pea tau kita fai foʻi ngāue. ʻA ia pe ko e malanga, failotu pe ko e tataki ʻo e pakipaki. Fai kita foʻi ngāue. Pea ʻosi ko ia pea te haʻu ʻo fakamālō ki he ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni, ko e fokotuʻu atu ko e ʻaho ni, ko e taimi ko ē te ke fai ai e foʻi ngāue, ʻoku ʻalu fakataha ai pē mo hoʻo lotu. ʻA ia pe ko e lau e Tohi Tapu, pe ko e malanga, pe ko e pakipaki. Lele fakataha pē mo e lotu taʻetuku, he lotolotonga ko ē hoʻo fai e foʻi ngāue. ʻA ia ko e lotu, ko e hala ia tau fou ai ke tau aʻusia ʻa e fakakaukau fakaʻotua. ʻA ia ko e tau hanga, ko e tau fakavaivaiʻi kitautolu, tau mātuʻaki kole ki he ʻOtua, ke ne ʻomai muʻa kiate kitautolu e maama ʻene folofola, ke mahino kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau lava ʻo malangaʻi, ke tau lava ʻo tataki ʻaki e kiʻi failotu. Ko eni pe ko e failotu putu, pe ko e kiʻi mali, pe tataki ʻaki e pakipaki. ʻA ia ko e meʻa pē. Pea, ko e fakahinohino he ʻOtua ia, ʻa e tuʻunga mahuʻinga e lotu, ʻi he ngāue ko eni ʻa e Laumālie ʻoku ne fai kiate kitautolu. ʻEne hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakamahino kiate kitautolu ʻene folofola. Hangē ko e ngaahi folofola ko ē. Ko e Saame 119, veesi 18. ʻOku tala mai ke tau kole ke ke fakaʻā hoku mata koeʻuhi ke u mamata ki he ngaahi meʻa fakaofo ʻi hoʻo lao. Fakatauange ki he siʻi ʻa e maama te tau maʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻO kapau ʻe ʻikai te tau lotu ʻo kole ʻene malu. Ko au ʻoku ou faʻa pehē maʻu pē, ʻoku ou faʻa kamata ʻo lau e folofola. ʻOku ou manatuʻi ai ke foki ʻo kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa ha maama mei heʻene folofola. Ke fakamaama muʻa, manatuʻi ʻetau lau ko ē kamata. Koeʻuhi ko ʻetau ongo fili lalahi ʻe ua ʻetau haʻu ko ē ki he Tohi Tapu. Ko e fili mei loto, ko e kuihi hotau loto ʻotautolu ʻe he tēvolo. He ʻotua tuʻu ko eni. Ko e fili mei tuʻa, haʻu Sētane ʻo toʻo e folofola. Talanoa ko ē e tangata tūtū. Haʻu Sētane ʻo toʻo e folofola ʻo ʻave. ʻE ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e folofola. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau kole. Ke fakaʻā muʻa hotau mata, ke tau haʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke maamangia ʻetau moʻui. Fakamaama kitautolu ʻe he folofola. ʻA ia, ka tau manatuʻi e lau ko ē ʻa Sēmisi vahe 4 veesi 2. ʻOku mahuʻinga ʻetau kole ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai te tau maʻu ha meʻa mei he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou kole. Ko e lau ʻa Sēmisi vahe 4 veesi 2. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai e mahino e folofola, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai ha ivi ke lea ki he folofola, ke tala ki he folofola. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke tau kole ki he ʻOtua, ke ne ʻomai muʻa e ivi ko ia, ke ne ʻomai muʻa ha tokoni kiate kitautolu. Ko Saame 119 ko e vahe lōloa taha ia ʻo e Tohi Tapu. Ko e fakalaulauloto ia ʻi he mahuʻinga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tuʻutuʻu holo pē ngaahi kupuʻi lotu ʻa Tēvita. Ngaahi kupuʻi lotu mālie ʻaupito ʻene kole ki he ʻOtua ke tokoni mai ke mahino ki ai ʻa ʻene folofola. Ngaahi veesi 12. ʻE Sihova, ʻoku monūʻia ʻa hoʻo ʻAfio, ako kiate au hoʻo ngaahi tuitui. Ko e kole ke ako mai muʻa ʻene ngaahi tuitui. Veesi 26, kuo fakahā hoku ngaahi hala, pea naʻa ke ongoʻi au. Ako kiate au hoʻo ngaahi tuitui. Ko e veesi 33, ʻe Sihova, ke ako kiate au ʻa e hala ʻo hoʻo ngaahi tuitui, pea te u fai ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e fakaʻamu ʻa Tēvita, ko e fakaʻamu pē ke ʻilo ha foʻi fakakaukau lelei ki he folofola. Fakaʻamu ke ʻilo ʻa e tōʻonga moʻui, ʻa e ʻalunga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke muimui ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e veesi 64, Sihova, ʻoku fonu ʻa māmani ʻi hoʻo ʻaloʻofa, ke ako kiate au hoʻo ngaahi tuitui. Ko e veesi 66, ke ako kiate au ʻa e fakamaau lelei mo e faʻa ʻilo, he ʻoku ou tui ki hoʻo ngaahi fekau. Ko e veesi 68, ʻoku ke angalelei, ʻoku ke fai lelei, ke ako kiate au ʻa hoʻo ngaahi tuitui. Ko e veesi 124, fai ki hoʻo tamaioʻeiki ʻo hangē ko hoʻo ʻaloʻofa, pea ke ako kiate au ʻa hoʻo ngaahi tuitui. ʻA ia ko e sio ki he kole ʻa Tēvita, ko e kole ke ako mai ʻene ngaahi tuitui. Ke akoʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Manatuʻi ko e moto ia hotau ʻapiako, Pathway Bible College. Sione vahe 6 veesi 45. Ke tau hoko kotoa pē ko e kau akonekina ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau mei he Saame 119, ʻa e toutou kole ʻa Tēvita ki he ʻOtua, ke akoʻi muʻa ia ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ko ʻetau kole ko ē ke akoʻi kitautolu ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku tau fakataʻeʻaongaʻi ai ʻa e meʻa ko ē ʻetau mafai fakaʻatamai ko ē ke lau e Tohi Tapu, pea mo fakakaukauʻi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau lau. ʻOku ʻikai ke pehē ko e ʻuhinga ʻetau kole ʻatautolu, pea ʻikai ke tau toe lau ʻetautolu e Tohi Tapu, pe te tau toe fakakaukau ki ai, pe te tau toe fifili ki ai. Mole ke mamao. ʻOku Tīmote vahe 2 veesi 7. ʻA ia ki he potu folofola ko ē ʻoku talamai ʻe Paula, ko e lea ʻa Paula kia Tīmote. Feinga ke maʻu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻeku lea, koeʻuhi ʻe ʻatu ʻe he ʻEiki ʻa e toto ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia, mahino ʻaupito hē. ʻOku ʻi ai pē mo ʻetau konga ʻatautolu ko ʻetau feinga ke maʻu e ʻuhinga ʻo e lea ʻa e ʻaposetolo pe ko e lea ʻa e palōfita pe ko e lea ʻa e kau faʻu kosipeli. Ko ʻetau lolotonga ʻetau feinga ko ē ke maʻu e ʻuhinga ʻo e lea ko ia, ʻoku ʻomi ai ʻe he ʻEiki pē ʻi heʻetau feinga ko ia. ʻA ia ko e foʻi ngāue fakaenatula ia ʻa ʻetau feinga ke maʻu ʻa e ʻuhinga ʻo e lea ʻa Paula. ʻA ʻetau lau, ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku ngāue leva e ʻOtua he foʻi ngāue fakaenatula pē ko ia, ʻo ne ʻomi ai e poto ʻi he meʻa kotoa pē. ʻO ia, ko e maʻu e ʻuhinga ʻo e lea ʻa e Tohi Tapu, ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻetau lotu ʻo kole ko ē ke ʻomi muʻa ʻa e mahino, ke tau aʻusia he meʻa ʻoku tau lau mei he Tohi Tapu. Ko e ola ʻo ʻete fakakaukauʻi lahi ʻo e Tohi Tapu, ʻoku toe tokoni pē mo e ngāue ʻa e ʻOtua ia ʻi heʻete fakakaukauʻi ko ē potu tohi pea te sio ki he ngaahi potu tohi fekauʻaki mo ia, pea te sio ki he ngaahi foʻi lea, ke pehē ʻoku mahuʻinga e potu tohi. ʻA ia ko e foʻi ngāue fakaenatula ko ē ʻoku tau fai ko ia. ʻEtau feinga ke mahino, ʻoku ngāue pē ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ʻoua te tau toe lau ʻe tautolu, pe tau toe fakakaukau, pe tau hakule, ke ʻuhinga e potu folofola. ʻOku totonu ke lahi tatau pē ʻete taimi lotu ko ē ʻo kole ke te aʻusia ʻuhinga e potu folofola, mo e taimi ko ē ʻete hakule, mo kumi, mo ako, mo fakakaukau ʻa e potu folofola ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku te lau. ʻA ia, te lau mo lotu, pea ʻoku te lotu mo lau. Lau mo lotu, lotu mo lau. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku fai ʻi he taimi tatau, ē? ʻOku tau kole ki he ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga ē. Ko hono moʻoni ko e meʻa faingataʻa ʻa e feingaʻi ko ē ke ofeʻi mai hotau loto, ke tau haʻu ʻo lau e Tohi Tapu. ʻIkai ko ha meʻa faingofua, ko e foʻi feinga tau faingataʻa taha ia. He ʻoku manatuʻi ʻoku haʻu maʻu pē Sētane ʻo tohoaki kitautolu ke mamaʻo mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻetau kole ki he ʻOtua. Tau kole ki he ʻOtua, ke ne hanga muʻa ʻo ofeʻi hotau loto, ke ne hanga tohoaki mai hotau loto ki heʻene folofola, he taimi kotoa pē. Hangē ko e lau ko ē ʻa Pita, ʻuluaki Pita vahe 2, veesi 2. Ke tau holi ki he folofola ʻo hangē ko e fānau toki fāʻeleʻi, ʻo mou holi ki he huʻakau fakaloto ʻoku taʻehuʻi. Koeʻuhi ke mou tupu ai ke aʻusia ʻa e fakamoʻui. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ko e meʻa ko ē, ko e holi ko ē ki he folofola, hangē ko e holi ko ē ʻa e kiʻi valevale ki he huʻakau taʻehuʻi. Ko e foʻi holi ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu fakaenatula ia ʻe kitautolu. Koeʻuhi, meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau kole, ʻoku fiemaʻu ke tau holi ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ko e sio ki he lau ʻa Saame 19, veesi 10, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku mahuʻinga ange ʻi he koula. ʻIo, ha koula lelei mo lahi. ʻOku melie ange ia he honi, ʻio, ʻa e honi ʻoku toʻi moʻoni mai. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he mahuʻinga e folofola, ka ʻoku toe melie e folofola. Ko e meʻa mahuʻinga foki ia, ē? ʻA ia mahino leva kiate kitautolu ko e folofola ia ʻoku tau toki aʻusia ʻi heʻetau kamata ki ai ʻo ʻahiʻahiʻi e folofola. ʻOku hangē ko e meʻa ko ē naʻe fekau ko ē kia ʻIsikeli ke fai, ke ne kai e takainga tohi. Ko e ʻuhinga ke hoko e folofola ko e konga ʻene moʻui. ʻOku hangē pē ko e lau ʻa e himi, ko e lau ʻa e himi ʻoku pehē, ke hoko ʻetau moʻui ko e fale ʻo e ʻOtua, ʻo maʻu moʻou kotoa pē, ke maʻu kotoa ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua, ʻo ne puke hotau ngaahi leke. ʻA ia ko e meʻa mālie e fakakaukau ʻa Molitoni. Ko hotau sino mo hotau ʻatamai ʻoku hangē ʻoku ʻi ai e ngaahi leke ai, ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ko e ʻuhinga e leke ko e feituʻu nofoʻanga pe ko e mālōlōʻanga, ē? ʻE lava ke pehē, ko e ngaahi leke, nofo ai e tēvolo, pe nofo ai e ʻofa ki he koloa, pe nofo ai e ʻofa ki he paʻanga, pe ko e ʻofa ki māmani. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Molitoni, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo maʻu kotoa kitautolu, ʻo lau ia ko hono fale, puke kotoa e ngaahi leke ko ē hotau loto, koeʻuhi ke ʻoua toe hū ha meʻa kehe ki ai. Ka tau fiefia maʻu pē taimi kotoa pē, ke tau hanga ki he folofola. ʻO tau kole fakataha mo e tangata ko e ʻEiki, taʻofi hoku loto mei he hanga kehe mei hoʻo folofola. ʻA ia ko e tuku pē feinga tau mahuʻinga eni ʻaho kotoa pē kiate kitautolu, ke kole ki he ʻOtua ke taʻofi hotau loto mei he hanga kehe ki he folofola. ʻOku ʻi ai pē ngaahi folofola, ngaahi potu folofola ko ē ʻoku nau hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ko e fanga kiʻi kupuʻi lotu eni ʻoku mahuʻinga ke fai ʻaki. Koeʻuhi ke mahino ko ē ko hotau loto ʻotautolu ʻoku hēngofua. Pea ʻoku faingofua ange hono tohoaki ʻe he tēvolo ke mamaʻo mei he Tohi Tapu. Pea ʻoku fakakuihi hotau loto ʻe he tēvolo. Ko e sio ngaahi potu folofola ko ē, Saame 119 veesi 36, ʻoku pehē ʻe he fatu Saame, ʻe Tēvita, ʻOfeʻi hoku loto ki hoʻo fakamoʻoni, ʻo ʻikai ki he paʻanga maʻu kākā. ʻA ia ʻoku pehē ko e sio ʻa Tēvita, ko e foʻi meʻa pē ʻoku ua. Kapau pē ʻikai ke ʻofeʻi hotau loto ʻotautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, te tau hē tautolu he paʻanga. Sio ko e meʻa moʻoni pē ʻoku hoko he ʻaho ni ngaahi siasi ko eni tali e fakasōtomi. Mahino pē kiate kitautolu ia, ko e meʻa ia ʻoku ʻalu ai ka ʻoku ʻOku ʻikai ke nau kei ofeʻi honau loto ʻonautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku nau liʻaki ʻenautolu e folofola. Ka nau tuli leva ʻenautolu ki he paʻanga maʻu he kā. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ko ē ʻikai ke hā e fai ko ē. Naʻa loa ne uhu. He ko e lau folofola ʻĒmosi vahe 6. ʻĒmosi vahe 6. ʻOku tonu ke tau tengihia ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi mahino kiate kitautolu, ʻoku ne fakaʻauha kinautolu he angahala. ʻA ia ko e hangē ko hono fakaʻauha ko ē ʻo ʻIsileli he angahala ʻa ʻAsīlia. Tonu ke pehē ʻetau tengihia ʻa e ngaahi siasi ko eni ʻoku nau hē, ʻoku tau ʻilo, ʻe fakaʻauha kinautolu he angahala. Ka ko e ofeʻi hoku loto ki he ʻū fakamoʻoni, ʻo ʻikai ki he paʻanga maʻu kākā. Ko e veesi 18 naʻa tau sio ki ai, naʻe fakaʻā muʻa hoku mata, kau sio meʻafakaofo ʻi ho ʻAlo. ʻA ia mahino ʻaupito kiate kitautolu, ko e ʻuhinga e kole ko ē heʻetau ʻilo, ʻoku kuihi maʻu pē hotau loto ʻotautolu ʻe he tēvolo. Ke ʻoua te tau aʻusia ʻe tautolu ʻa e ulo mai ʻo e langilangi ʻo Kalaisi mei heʻene folofola. Meʻa ʻoku lau ko ē ki ai 2 Kolinitō vahe 4. Ko e Saame 86 veesi 11, talamai, Huluhulu au ʻi ho hala ʻEiki, kau haʻele ʻi hoʻo moʻoni. Ko hoku loto ē ke ke fāʻūtaha, ke ʻapasia ki ho ʻofa. ʻA ia ko e kole lelei. Ke huluhulu kitautolu he hala ʻEiki. Koeʻuhi ka tau haʻele, ʻa ia ko e haʻele ko e ʻuhinga ko e hangē ko e laka ko ē, ʻe fakatē ko ē, laka fakatē ko ē kau sōtia. Ke tau laka ʻi he moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lau ko ē ki ai ʻa Kalētia. Ke tau fou ʻi he Laumālie. Keep in step with the Spirit. Ē? Tau fiemaʻu ke fāʻūtaha hotau loto, koeʻuhi ke tau ʻapasia ki he huafa ʻo e ʻOtua. So ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, manatuʻi ko e taimi ʻoku tau haʻu ʻo lau e folofola, ko e kau pē, meʻa ko e ngaahi maʻu pē au, ko e pē ngaahi meʻa kehe ia, ʻoku haʻu ke tohoaki ʻetau pakanga ki ai. Ko e ʻuhinga e kiʻi kole ko ē. ʻE ngata pē kole ke ofeʻi hotau loto ki heʻene folofola, fakaʻā hotau loto ke tau lava sio ki heʻene folofola, ka kole ke huluhulu kitautolu pea fāʻūtaha mai hotau loto, fakafoki mai hotau loto mei he ngaahi fakakaukau ʻo māmani, meʻa pehē, koeʻuhi ke fāʻūtaha hotau loto, hanga taha ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ako ai ke ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ko Saame 90 veesi 14. Fakamākona kitautolu kei pongipongi ʻaki e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ke mau mavava mo fiefia, mau mei ʻaho. ʻA ia, ʻoku tonu ke tau haʻu ki he folofola mo e ʻamanaki ʻe fakamākona ʻe he ʻEiki kitautolu ai. Pe ko e pongipongi tau lau ai, tonu ke lau e pongipongi. Fakamākona ʻe he ʻEiki ʻetau moʻui ʻaki e ʻaloʻofa. Pea te tau ʻalu mo e fiefia ʻi he ʻaho ko ia, mo e mavava mo e fiefia ʻi he ʻaho ko ia, he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene ʻomi maʻatautolu ʻi heʻene folofola. Sai, ko e mahuʻinga e kole ko eni. ʻA e kole ko ē, ʻa e kole ko ē ke ofeʻi hotau loto, ke fakaʻā hotau loto, ke huluhulu hotau loto, ke fakamākona hotau loto mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono mahuʻinga, koeʻuhi ke ʻoua te tau fai fakafatongia pē ʻetau lau e Tohi Tapu. Ke ʻoua te tau pehē ko e lau pē ko e meʻa pē ke fai. Ko e niʻihi ʻoku nau pehē tokua, kapau ʻe ʻikai ke nau lau e Tohi Tapu, hangehangē ia ʻe ʻikai ke lelei tokua ʻa e ngaahi meʻa ia ʻo e ʻaho. ʻOku nau lau ʻenautolu e Tohi Tapu ko e pehē, hangē ia ha meʻa fai mana, ke ʻai ke lelei e ʻū meʻa ʻo e ʻaho. ʻA ia, ko e ʻuhinga ke fakahā ko e fai fakafatongia pē ʻa e lau e Tohi Tapu. ʻO hono ʻuhinga ia ko ʻetau kole ko ē ke ofeʻi, ke fakaʻā, ke huluhulu, ke fakamākona kitautolu mei he folofola. Koeʻuhi ke tau ongoʻi ʻoku ʻikai ko e fai fakafatongia pē ʻetau lau e folofola. Manatuʻi ko e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa faleʻi moutolu ke lau e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Pea te ke lau e vahe ua he pongipongi, lau e vahe ua he efiafi. Ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha he taʻu. ʻOku ou lau pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu lau folofola ia ʻoku lau ke ʻosi e Tohi Tapu, ka kuo ʻosi e taʻu ʻe nima pē. Naʻa mau lau homau kiʻi fāmili, ko e lau hokohoko ko ē Tohi Tapu, naʻe taʻu ʻe tolu. ʻE mau lau foʻi vahe taha, ʻalu pē ke ʻosi ko ē Tohi Tapu, naʻe taʻu ʻe tolu ʻe mau lau. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke taʻu kotoa pē kuo ʻosi Tohi Tapu hoʻo lau. Lau vahe fā ko ē ke ʻosi, ka ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe fai fakafatongia. Ka tau ongoʻi ʻoku holi hotau loto, he ʻaho kotoa pē ke fafanga kitautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e holi ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa mo e holi ko ē. ʻA e holi ko ē hangē holi e kiʻi valevale, ki he huʻakau taʻehuʻi ko ē ʻe maʻu ai ʻene moʻui. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai maʻatautolu heʻetau kole ki ai. Ko e meʻa ʻoku uki ai kitautolu he kalasi ko eni, ke tau lau mo lotu, lotu mo lau. Ke tau kole ki he ʻOtua ke ne ʻomi kiate kitautolu. Ke tau holi ki he folofola ʻa e ʻOtua hangē ko e holi ko ē ʻa e hainiti ki he tafenga vai. Manatuʻi ko e tafenga vai ko e hainiti ko e tia fefine, ē? ʻOku holi maʻu pē ia ki he vai. Ka ʻoku tonu ke pehē holi hotau loto he ʻaho kotoa pē ki he folofola. Ko e ke tau ongoʻi ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ia, taimi ko ē ʻoku tau ongoʻi ai ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai ha loto ʻiate kitautolu ke lau e folofola he ʻaho. Ko e konga lahi ʻetau lotu. Ka ʻaho pongipongi kuo ʻosi ʻi ai e ʻū meʻa lahi ʻoku haʻu ia ke fakafemoʻuekina hotau taimi ki ai. Pea mōlia ai pē meiate kitautolu ʻa e loto ke lau e folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho ko ia. Ko e meʻa ke tau mātuʻaki kole ki he ʻOtua ke ne ʻai e holi ko ē ki heʻene folofola, pea ne hanga ʻo fakafaingamālie mai e taimi ʻe ke tau lava ai ʻo lau ʻene folofola. He ko ʻetau ngaahi holi fakaemāmani, ko ia ia ʻoku ne taʻofi tuʻu ke tau holi ki he folofola. Ko e moʻoni ʻaupito. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke ke holi ai ki he folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻi ho loto ʻe hao ki ai e folofola. Fonu ho loto ʻoʻou ia, mo hoku loto, he ngaahi holi fakaemāmani. Ko hono ʻuhinga pē ʻe Paula ʻi Kolose vahe 3 veesi 5, ke mou ʻai ke mate leva homou ngaahi kupu ʻoku kei ʻi māmani, ʻa e feʻauaki, ʻa e angaʻuli, ʻavala, holi pango, kae ʻumaʻā e mānumanu, ʻa ia ko e tauhi ʻaitoli tofu pē. Ko ʻetau ngaahi kupu ko ia, ʻa ia ko e ngaahi kupu ko ē ʻoku kei ʻi māmani. Ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei heʻetau holi ki he folofola. ʻIkai ngata ai ka ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Maʻake vahe 4 veesi 19, ka ko e faʻa loto-moʻua ki māmani, mo e fakahekeheke ʻa koloa, pea mo e holi ki he ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku nau hūhū mai ʻo kāsia ʻa e folofola, pea ne taʻefua. ʻA ia sio ki he meʻa ko ia. Loto-moʻua ki māmani. Loto-moʻua ko e hā e meʻa te tau kai, hā e meʻa te tau inu. Fakahekeheke ʻa e koloa. Haʻu maʻu pē koloa ia, talamai kiate kitautolu, mahuʻinga ke tukuange ʻetau moʻui ʻatautolu ke kumi ʻaki e koloa, he tokua ko e meʻa ia, ko e meʻa te ne fakatotonu ʻetau ngaahi fiemaʻu. Ka ʻoku tau ʻilo pē tautolu ʻoku ʻikai. Lau e koloa ia ʻe Paula, ʻuluaki Tīmote vahe 6, ko e koto taʻemaʻu. ʻIkai ke maʻu ʻe ha taha, manatuʻi ʻoku tau ʻilo tautolu pē, ko ʻete ala ha fuʻu paʻanga taimi siʻi pē kuo ʻosi. Ko ʻete ʻilo pē naʻe ʻalu ia ki fē. He pehē natula e meʻa. Ka ko e fakahekeheke ia e koloa. Mo e holi ki he ngaahi meʻa kehekehe. Hūhū mai ngaahi meʻa ia ko ia ʻo kāsia ʻiate kitautolu ʻa e fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē ke tau hanga ki ai. ʻOku tau talanoa ko eni ko e taimi lahi foki. Pea niʻihi ʻoku toki lau folofola pē ko e teu malanga. Sio ke mahino kiate kitautolu, kapau ko koe ia, mahino pē te ke fanauʻi foʻou hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai te ke maʻu e ifo ko ē ʻo e lau fakaʻaho e folofola. Ke ke ʻilo ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ʻai ke fai ko ē. Ko e teu malanga ʻoku fai he ʻaho kotoa pē ʻete lau e Tohi Tapu. He ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke te maheni mo e tohi. ʻE ʻalu atu ko ē ʻo toki lau pē ke te ʻalu ʻo teu e kiʻi malanga. Pehē fēfē haʻo fafanga e kakai ʻo e siasi. Kapau ʻoku ʻikai te ke ongoʻi koe ia ʻoku fiekaia ho laumālie ʻoʻou. Ke folofola ko eni ke tuʻu mo ia, ke ke ʻalu ʻo malanga. Taau ke ke ongoʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku fiekaia, fieinua ho laumālie ki he folofola ko eni. Ko e meʻa ʻoku ke lau he ʻaho kotoa pē, ko e ʻuhi ka lau ke ke ʻalu ʻo fafanga ʻaki ia e kakai, taimi ko ē ʻoku fai ai ʻa hoʻo malanga. Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻetau kole ki he ʻOtua ke ʻomi laumālie ʻoku holi ki heʻene folofola. Ko e laumālie ko ia te ne tāmateʻi ʻe ia ʻa e ngaahi holi ʻa e kakano, ʻa e ngaahi holi fakaemāmani. ʻOku moʻoni ʻi he tau fakafetaʻi. Kapau ko koe ʻoku ʻikai te ke palopalema koe he lau e folofola, ko e ongoʻi koe he ʻaho kotoa pē ʻoku ke holi pē koe ki he folofola, ʻe ke lau e folofola, pea ʻoku ʻikai te ke fakangatangata hoʻo lau tohi ki he kiʻi meʻa pē ko ē ʻoku vahe mai he siasi, ke ke lau he ʻaho ko ia, ka ʻoku ke lau ʻe koe e vahe fā pe nima pe ono he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. Sio ki ai, ʻa ia kapau ko koe, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ē ko koe. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻiate koe, ke ne hanga ʻo ueʻi ho loto, ke ke fiefia he hanga ki he folofola. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau moʻui he mā pē. Talamai ko ē ʻeku friend ko ē mei ʻAfilika, talamai ia kiate au, ke ʻilo, Ko ʻAfilika ia ʻoku mau kai ʻe mautolu e folofola. Ko e hā? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ia. Ko e ʻaho ē mo ʻaho mautolu ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻakai. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ke mau kai, ko ʻemau meʻa ko hono lau pē folofola. Pea kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa ha ivi ke ʻalu ki he ʻaho ko ia fai ki he ʻū ngāue ʻaho. Pe ko e tō ngoue, pe ko e hā e ʻū ngāue ʻaho. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e taimi lahi ko tautolu, tau nofo tautolu he uhouhonga e meʻatokoni. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu mahuʻingaʻia kitautolu ia he lau e folofola. Ke tau ongoʻi. Ko e meʻa tonu ke tau fakatomala ʻi heʻetau ʻikai ke manako pehē, ke ʻofa pehē hotau loto ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e ʻamanaki mai ʻOtua kiate kitautolu. Ko e folofola, ko e tenga taʻeʻauha ia. Meʻa lau ko 1 Pita vahe 1 veesi 23. Ko e tenga taʻeʻauha, ko e tō ia ʻiate kitautolu, pea ko e folofola pē ko ia. ʻA ia ʻoku tō heʻetau moʻui. Ko ia te ne ngaohi kitautolu ke tau kole maʻu ai pē ki he ʻOtua. Ke tuku muʻa ke tau holi ki heʻene folofola he ʻaho kotoa. He ko hono moʻoni sio ki ai, kapau kuo tō e tenga taʻeʻauha ko ē heʻetau moʻui, kuo ne fai hotau lili. Tau ʻosi kamata ai kitautolu ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai e ʻEiki. ʻOku tau fakaʻamu tautolu ke pukepuke e foʻi ongo ko ia ʻiate kitautolu. ʻOku ou ʻilo ko e ʻuhinga ē ʻoku mahuʻinga ai ʻetau kole ki he ʻEiki he ngaahi meʻa ni. ʻA e holi ki heʻene folofola, ʻa e fiefia ke hanga ki heʻene folofola, ʻo lau ʻene folofola, ʻo fakamaama mai ʻene folofola. Koeʻuhi, he naʻe pekia ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke tali ʻe he ʻOtua ʻetau lotu ko ē ʻo kole, ke tau ongoʻi ʻoku fiekaia hotau loto ki he folofola. ʻA ia ʻoku te kole, ʻEiki, tokoni mai muʻa. Hanga muʻa ʻo feʻi hoku loto ki hoʻo folofola, hanga muʻa ʻo huluhulu au ʻaki hoʻo folofola, hanga muʻa ʻo fāʻūtaha hoku loto ʻaki hoʻo folofola. Ko e ngaahi kole ko ia. Kuo pau ke tali ia ʻe he ʻOtua he ko e meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻa e pekia ʻa Kalaisi. ʻO anga fēfē, ʻo anga pehē. Ko e palōmesi ko ē ʻo e fuakava foʻou. ʻA ia ʻoku lea ki ai e kau palōfita. Ko Tēvita, ko ʻIsikeli mo Selemaia. Palōmesi ia ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga he anga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻi hotau loto ke tau holi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ke tau fiefia maʻu ai pē he lau ʻene folofola, ʻoku ʻikai ko ʻetau lau ʻe tautolu ia foʻi fakakaukau lelei. Ka ko ʻetau lau ʻene maama ʻa e ʻOtua. Ke ne hanga huluhulu ʻetau fononga he taimi. Hangē ko ʻIsikeli vahe 11, veesi 19 ki he 20. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kitautolu, palōmesi ʻene fuakava foʻou. Pea te u ʻatu kiate kinautolu ha tahaʻi loto. ʻIo, te u ʻai ki homou loto ha laumālie foʻou, pea te u toʻo ʻa e loto maka mei honau kakano. Pea te u ʻange kiate kinautolu ha loto kakano, koeʻuhi ke nau fou ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo tauhi ʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone ʻo fai ki ai. Pea te nau nofo kiate au ko hoku kakai, pea te u nofo au ko hoku. Ko e folofola ia, ʻo ua tonu e tau. Sio ki he mahuʻinga. Talamai ʻe he ʻOtua te ne hanga liliu ʻetau moʻui. Te ne hanga ʻomai e loto foʻou, ʻo ʻai ʻiate kitautolu kae toʻo e loto maka. Koeʻuhi ke tau fou heʻene ngaahi tuʻutuʻuni, pea tauhi ʻene ngaahi kupuʻi konisitūtone ʻo fai ki ai. Pea tau nofo ai ko e kakai ʻa e ʻOtua. Pea nofo mai ʻOtua ko hotau. ʻE, mou sio ko e faʻahinga loto ko ē, ʻa e fiefia ko ē ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fuakava foʻou ē ko ē naʻe palōmesi mai ʻe he ʻOtua ʻia ʻIsikeli, hangē ko Selemaia vahe 31, veesi 33. ʻE ko ʻene pehē ko e fuakava ko eni, ʻa e kovinānite, pea ko eni ʻa e kovinānite te u fai, ʻe ko e konga. Pea ʻi he Selemaia vahe 31. Ko eni ʻa e kovinānite te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli, hili e taimi ko ē. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Te u ʻai ki loto ʻeku lao, ʻio, te u tongi ia ki honau loto, pea te u nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo ko hoku kakai. ʻIo, ki he mahuʻinga ē. Ko e meʻa tatau pē ʻoku lau ki ai ʻa Hepelū vahe 10 veesi 16, ʻa ia ko hono toe ʻomai pē kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko ē. Kovinānite foʻou te u ʻai ki loto ko ē. ʻA ia ko hono ʻuhinga, te ne ʻomai ki hotau loto ʻa e holi ki heʻene folofola, ke tau fiefia maʻu pē hanga ki heʻene folofola, koeʻuhi ʻoku tau fakaʻamu ke akonekina mei ai ʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e taʻu. Ko e ngāue mai ʻa e ʻOtua ʻa e loto kiate kitautolu, ke fakavaivaiʻi kitautolu. ʻA ia ko e ʻohomohe ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko e ʻohomohe fakaʻosi. Ne lau ko ē Luke vahe 2 veesi 20. Hili e ʻohomohe naʻa ne toʻo ʻa e ipu, foki ʻe ia, ʻo pehē, ko e ipu ni, ko e fuakava foʻou ia ʻi hoku toto, ʻa ia ʻoku lilingi, Koeʻuhi ko kimoutolu. Pea ʻoku fakamoʻoni kiate ia e kau palōfita kotoa pē, ko ia fuli pē ʻe tui kiate ia, ʻe maʻu e fakamolemole ʻo e angahala ʻi hono huafa. ʻA ia ko e kovinānite foʻou. Tau maʻu e fakamolemole angahala, koeʻuhi kae ʻomai ʻene folofola ʻo tō ki hotau loto. Ke tau fiefia he holi ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Ko e fakafoʻou e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻoku tafe mei ai e ngaahi tāpuaki kehekehe kiate kitautolu, ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Hangē ko ē, ko Teutalōnome 30 veesi 6. Pea ʻe kamu ho loto ʻe Sihova ko ho ʻOtua, mo e loto ʻo ho hako. Ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo e laumālie kotoa, koeʻuhi ke ke moʻui. Ko e tau ʻEiki. ʻIa, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo kamu hotau loto. ʻOku manatuʻi ko e kamu, ko e tuʻusi e kakano. Ko e ʻuhinga e fakakaukau ko e kamu, hono fai ko ē ʻi ʻIsileli, ko e tuʻusi e kakano, koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu, ko e kakai kitautolu ke tau kei moʻui ʻaki ʻa e kakano, ʻoku tau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻIsikeli vahe 36, veesi 26 mo e 27. Te u foaki foki ha loto foʻou kiate kimoutolu, pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave e loto maka mei homou kakano, pea te u foaki kiate kimoutolu e loto kakanoʻia. Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu hoku laumālie, pea te u fakalotoʻi ʻa kimoutolu ke ʻaʻeva ʻeku ngaahi fekau, pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni pea fai ki ai. Pea ko e fakakaukau, te u fakalotoʻi kimoutolu ke fou heʻeku ngaahi fekau. Ko e kovinānite foʻou ē ʻoku ʻuhinga ʻetau pehē, ka tau ka kole ki he ʻOtua ke ne fakalotoʻi kitautolu ke tau fiefia he hanga ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Ka tau ka kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamaama mai ʻene folofola, ke ne hanga ʻo huluhulu kitautolu ʻaki ʻene folofola, ke ne hanga ʻo fakaʻutaha ai hotau loto, ke ne hanga ʻo fakamākona ai kitautolu ʻaki e mavava mo e fiefia. Te ne fai ʻe ia ko e meʻa naʻa ne palōmesi mai ʻi he fuakava foʻou ko ē, ʻa ia naʻe fakamoʻoni ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku ʻuhinga ʻetau kole ko ē ʻi Saame 119 veesi 3. ʻOfeʻi hoku loto ki hoʻo folofola, ki hoʻo fakamoʻoni, ʻo ʻikai ki he paʻanga maʻu kākā. Ko e ke tau faʻamu tautolu ko e ʻuhinga ʻoku lau nai, ko e ongo foʻi meʻa pē ʻoku tau fili mei ai ʻe ua ko ē. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, pe ko hoʻo ʻalu ki he paʻanga. Pau ko e ngāue ʻoku fai, ko e ngāue fakatefito e folofola ʻa e ʻOtua, ke ke hanga ʻo fakahinohino e kakai ke nofo he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ko e ngāue ʻoku ke fai ko ē, ke hanga ʻo feingaʻi ke fakavaivaiʻi pe ke mimio e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ke ʻalu ko ē ki he tafaʻaki ko ē. ʻOku ke holi ko ē ki he paʻanga maʻu kākā. ʻA ia, mahuʻinga ke tau fakavaivaiʻi kitautolu ki he ʻOtua maʻu ai pē. ʻOku ke pukupuku ʻi loto eni ia ʻoku ou fiefia he sio ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko Kalaisi, koeʻuhi ko ho ʻaloʻofa, pea koeʻuhi ko hono taʻataʻa maʻongoʻonga. Ongona muʻa ʻeku lotu pea ke ʻomi maʻaku ʻa e fiefia ʻo e fakamoʻui. Manatuʻi ko e meʻa naʻe kole ko ē ʻe Tēvita ko ē Saame 51. Ke toe fokotuʻu foʻou e fiefia ʻo e fakamoʻui ʻoku. Pea ʻai ke tuʻu ʻeku manako ʻi hoʻo folofola, toe fokotuʻu foʻou ʻeku ʻofa kiate koe. Pea tuku ke u lea ʻaki hoku loto kotoa, ʻoi ʻeku ʻofa ki hoʻo folofola. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻetau kole ki he ʻOtua, ke tau ʻofa ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke tau fiefia, ke tau ongoʻi hotau loto, ke tau fakaʻamu ke fakalotoa maʻu pē kitautolu he ʻaho kotoa pē ke hanga ki he folofola. Kapau te tau lotu, tau lotu pē kae ʻikai ke fakavaivaiʻi moʻoni hotau loto ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tali ai ʻe he ʻOtua ʻetau lotu. Neongo ʻoku fai pē ʻetau lotu, tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa, ka ʻoku mahino ʻoku nofo loto ʻiate kitautolu ia ʻa e tātālaʻa pē ia. Pe ʻoku tau fiemaʻu koā e folofola ʻa e ʻOtua pe ʻikai. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kole pē ka ʻoku ʻikai ke mahino mai. Ko e ʻuhinga ʻenau kole ke ʻikai mahino mai e folofola, koeʻuhi he ʻoku kei ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻi hotau loto ʻoku ne kāsia pea ne taʻofi ʻe ia ʻa kitautolu mei he holi ki he folofola. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu fau ʻe au e holi ki he folofola. ʻOku lahi ange heʻeku holi ki he Facebook. Feinga maʻu pē ke lea ki he kaumātuʻa ko eni ʻoku mau ngāue he siasi. ʻOku ou ʻilo, ʻoku lahi ʻenau nofo he Facebook. ʻA ia ko e meʻa ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo tohoaki, ʻoku lahi ange hoto taimi ʻo kita he Facebook, hoto taimi ke lau ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hangē ʻoku fakatonuhiaʻi pē foki ia, he ʻoku haʻu e kakai mei ai mo e ngaahi talanoa ki he ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou pehē, mau taimi moʻoni ko e meʻa kuo tānaki mai ke tau talanoa ki ai. Ke tau nofo he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo kole ki he ʻOtua ke ne fakalotoʻi kitautolu ke lahi ange ʻetau holi ki he folofola, ʻetau holi ki he Facebook. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau holi nautolu ki he manako ʻa e kakai. ʻOku ou faʻa talanoa ki ai. ʻUhinga pē ʻoku afe e kakai ē ko eni Metotisi mo e meʻa mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku nau fakaʻamu ke manakoa kinautolu, ka ʻoku nau foʻi nautolu hono fakatangaʻi, mo hono fakaanga. Ko e meʻa ko e tuʻunga ko eni, ko e tuʻu ko ē folofola ʻa e ʻOtua ʻo malangaʻaki. ʻAmanaki kita ʻe lau kovi mai e kakai kiate kita. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke te toe ʻalu kita ʻo kumi ke te ʻalu fakatonutonu nautolu e ngaahi lau kovi, pea tuku pē ʻenau lau mai. He ko e ʻuhinga ko e ʻao e ʻOtua ʻoku fai e meʻa. ʻAfio pē ʻOtua ki he lau kovi ʻetau ngāue. Tuku pē ʻenau lau kovi. ʻOku ʻikai toe meʻa ke te ʻalu kita fakatonutonu. Kae ʻoua pē tuku e lea ke moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe tuku e meʻa. Ē? Pea ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa pē, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke mahino, tau kole pē ko e tau hanga ʻoku ʻikai ke mahino ʻene folofola. ʻOku mahino ia ʻoku teʻeki ai ke lava ke tau lea ʻaki e lau ko eni ʻa Saame 63 veesi 3. Ke tau lava pehē, ʻoku mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi he moʻui. ʻOku hangē pē kiate kitautolu ʻoku kei mahuʻinga ange pē moʻui ia kiate kitautolu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia, ko e kei nofo pehē ko ē ʻa e kovi ʻi hotau loto, ʻuhinga ia kei taʻemahino ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea taʻemahino ʻetau feinga ke fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ē? He ko e sio ki he Saame 66 veesi 18. Kapau ʻoku ʻi ai ha kovi ʻi hoku loto, he ʻikai ke fanongo kiate au ʻa e ʻEiki. Sio ki he meʻa, ʻikai ke ongona ʻetau loto ʻo kole ke fakamahino mai ʻene folofola, ke ofeʻi hotau loto ki heʻene folofola, ke ne hanga fakamaama kitautolu, fakaʻā hotau mata, ke ne hanga ʻo tataki kitautolu, fāʻūtaha hotau loto, huluhulu kitautolu heʻene folofola, ke ne fakamākona kitautolu mei heʻene folofola. ʻIkai ke tali ʻe he ʻEiki. Ko e ʻuhinga mahino ko hotau loto, tautolu kei toka ia ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Toka ia ke ʻai ke mālieʻia e tangata. Sio, taimi lahi tau fihia ai tautolu, kau faifekau mo e kau malanga, he ʻai ko e foʻi meʻa mālie. Ka ʻikai ke tau ʻai e meʻa moʻoni. Ko e meʻa ʻoku hola ai e kakai tokolahi ia mei he malangaʻaki fanga kiʻi veesi mahino ange ko Sione 3:16. ʻOku ongo pē au ko e ʻuhinga ʻenau hola mei ai ʻoku nau fiemaʻu nautolu ha meʻa foʻofoʻou tokua ke nau malanga. Nau hola nautolu mei he moʻoni, he ʻai meʻa mālie. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ke tau nofo pē tautolu he moʻoni folofola ʻa e ʻOtua. Sai. Ko Sione vahe 14 veesi 23. Pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻofa ha tangata kiate au, te ne fai ʻeku lea. Mahino leva kiate kitautolu ai. Tā ko e Tohi Tapu, ko e meʻa kuo pau ke ofeʻi hotau loto ʻo kitautolu, ke tau holi ki ai, ke fakalotoʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau holi ki ai. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia, ē? Ko e ʻoku tau ʻilo, ʻi heʻetau talanoa ko eni ko e fuakava foʻou eni naʻe fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Saame 1 veesi 2, ke ʻai ke tuʻu ʻetau fiefia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e kiʻi pēpē toki fāʻeleʻi ʻetau holi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ko ʻene ʻosi ko ē ʻetau kole ko ē ki he ʻOtua, pea ʻoku tonu ke tau toutou kole. Pea kimuʻa ke tau lau, tau kole fakaʻā hotau mata. Koeʻuhi ke fakamaama e mata ʻo hotau loto. Hangē ko e lau ko ē ʻEfesō 1 veesi 13. Koeʻuhi, he kapau ʻe ʻikai ke fakaʻā ʻa e mata ʻo hotau loto, ʻe moʻoni e lau ko ē ʻa Sīsū ʻi Mātiu 13 veesi 13. Te tau mata pē, kae ʻikai mamahi. Ko ia ʻoku tau kole fakataha mo Mōsese, ʻi he ʻEkisoto vahe 33 veesi 18. ʻOku ou kole ke ke fakahā mai ho lāngilangi. Koeʻuhi ke lava ke tau sio maʻu ai pē, ʻi heʻetau lau e folofola, ke tau sio ai ki he lāngilangi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Telia naʻe ʻiloange ʻoku tau hangē ko e kau Kalisitiane ko ē ʻoku lau ki ai e tohi Hepelū, vahe 5 veesi 11. ʻOku lahi ʻeku fakamatala ke fai ki ai, pea faingataʻa hono fakaʻuhinga koeʻuhi, kuo mou hoko ko e kau ongongataʻa. Kapau te tau toe hoko ko e kau ongongataʻa, ʻe mahino ngataʻa ʻaupito ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau lotu taʻetuku. Lotu mo lau, lau mo lotu. ʻO kole ki he ʻOtua ke tokoni mai ʻo huluhulu ʻene folofola kiate kitautolu mo fakamaama, mo fakamākona kitautolu he ʻaho kotoa pē mei heʻene folofola. ʻE ʻOtua, mau kole ke pehē muʻa hono ofeʻi homau loto ki hoʻo folofola, hono fakaʻā homau mata, ke mau mamata ki he lāngilangi ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola, hono huluhulu kimautolu ʻaki hoʻo folofola, ʻi he hala ke mau fou ai. Ke fāʻūtaha homau loto ke ʻapasia kiate koe. Ke fakamākona ʻaki kimautolu ʻa e fiefia ʻa e ʻAfiona, mo e mavava, ʻaho kotoa pē, mau hanga ki he folofola ʻa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.